Angla pajauka norokni boskango hanya hai biragirok bikai birma hai hayada na biragirok bikai bir puru buiro hori kulma yang mahaya ko norbu naya kulma ya khnai kulma ya rok phangjai mano haipa angla tini norong bagasi phaimani ba ake norok no tam khnari mano abase anibo jotono sekangno simina tiar khlai khati ton mani ba kai norok no tini ang tubui phaimani hingkai norokni banta norokni bagui gobang mas hal sekangno norokno saikilang mani sajagya aipang tini khe abo tubunya ma phakya nortai saye chongmang lakha norokno norok bo khnaka sai manchi nai asuk khna togya phano asuk ringya manya phano haipano norokno ang khnaren bagui tubui phakya tini ni koktang abo koklop ni bum hingkai rong number na rong number wasa khna nyale yana phagi tamo bahijani engno khnanya di haike norok khnaka hingkai norok aborok no tuyui kaham ke wansugui nyaji amono tini norong thani ani joto kokosarmu tei salaisnai phaji tini ni koktang ba koklop ni bum ke rong number mobile phone hine kaisa phaimani bonono hino computer jugni bono tabo o jugni rong number sikla rongni markai subidar rong number hingkai thaise thangya miss makhang nugya nyori lati rokis hello hin masa besuk style khanya reng masa sela rong no bai kaham hamya bo nana liyo randa randi bo basi liya rong number hingkai bororok bor bar salai jong ahai si tor bonono hino tabu rong number banyak soli mapiar kaisa tai kaisa khailai mas he tek wansarok sedek hinlayo oide me to komna onek sundori le jabo solo gori rong number hingkai asuk interest WhatsApp number tui horlayo message selano sano beri phone number sela ritero bo WhatsApp number rong number hinma kisani kogya jadu mantro bonole paye malai lai mese borok ni Facebook hello rong number abono tabu wrong number baisi tabu first class norok bai hino bono third class bini bumung hino wrong number internet jugo khlaisuk khamar wrong number nangkhai hinlayo laki yang ke borok si jotoni dangki rong number tabu goro mosla kalaui amar jogoter bala selabai berui jotono feren bising kanjagya borok andar pen bini bumungo hello rong number meni bikisi kia intijar poshak hatarui mutai saglayu nerem si ketar sawi thulayu rong number nangkhai punjoro tanu satrai sogoi phuno khulumbu kanma bo bara suma bo bara yang khe thepajak sisi camera bunya hamjagya khakulo bubar ani najbe ya rangjangni khumbar rong number hingkai nangjak layo hit bukcha kere tai aro khali sit
ভিডিও কলিং খাইলাইছে অমা ভিডিও কলিং খাইलायसे अमा बुनि सिगां सैरि टंखासुमा भिडियो कलिं खाइलायसे अमा बुनि सिगां सैरि टंखासुमा जलेर अपर नाम हिंजागु जीवन रंग नाम्बार निखाय अपर नाम मरण जलेर अपर नाम हिंजागु जीवन रंग नाम्बार निखाय अपर नाम मरण बर्णना हिनो ताबो रंग नाम्बार दुनिया निखाय